Un coup de dé? Jamais. Quand bien même lancé dans des circonstances éternelles, du fond d'un naufrage, soit que l'abîme blanchi étale furieux, sous une inclinaison plane désespérément, d'elle, la sienne, par avance retombée d'un mal adressé le vol et couvrant les jaillissements, coupant au rang les bons, très à l'intérieur résume l'ombre enfouie dans la profondeur par cette voile alternative, jusque adaptée à l'envergure, sa béante profondeur en tant que la coque d'un bâtiment penché de l'un ou l'autre bord. Le maître. Hors d'anciens calculs, où la manœuvre avec l'âge oublié surgit, inférent, jadis il empoignait la barre, de cette conflagration à ses pieds, de l'horizon unanime, que se prépare, s'agite et mêle, au point qu'il l'étreindrait, comme on menace un destin et les vents, l'unique nombre qui ne peut pas être un autre. Esprit, pour le jeter dans la tempête, en reployer la division et passer fier, hésite, cadavre par le bras, écarté du secret qu'il détient, plutôt que de jouer, en maniaque chenu, la partie au nom des flots, un envahit le chef, coule en barbe soumise, naufrage cela direct de l'homme, sans nef, n'importe. Veine, ancestralement à n'ouvrir pas la main, crispée par-delà l'inutile tête, lègue en la disparition à quelqu'un ambigu. L'ultérieur démon immémorial, ayant de contrée nulle, induit le vieillard vers cette conjonction suprême avec la probabilité, celui, son ombre puéril, caressé et poli et rendu et lavé, assoupli par la vague et soustraite aux durs os perdus entre les ais, né d'un ébat, la mer par l'aïeul tentant ou l'aïeul contre la mer, une chance oiseuse, fiançaille, dont le voile d'illusion rejaillit leur hantise, ainsi que le fantôme d'un geste, chancellera, farfalera, folie. N'abolira comme si une insinuation simple. Au silence, a roulé avec ironie, où le mystère précipité hurlait dans quelques proches tourbillons d'hilarité et d'horreur, voltige autour du gouffre, sans le joncher, ni fuir, et en berce le vierge indice. Comme si plume solitaire perdue, sauf que la rencontre où les fleurs une torque de minuit et immobilise au velours chiffonné par un esclaffement sombre, cette blancheur rigide, dérisoire, en opposition au ciel, trop pour ne pas marquer exiguement quiconque, prend sa mère de l'écueil, s'en coiffe comme de l'héroïque, irrésistible mais contenu, par sa petite raison virile, en foudre, expiatoire et pubère, muet, rire, que, si, la lucide et seigneuriale aigrette de vertige, au front invisible, scintille, puis ombrage, une stature mignonne ténébreuse debout, en sa torsion de sirène, le temps de souffleter
par d'impatientes squames ultimes bifurquées, un roc, au manoir, tout de suite, évaporé en brume, qui imposa une borne à l'infini. C'était issue stellaire. Le nombre exista-t-il autrement qu'hallucination éparse d'agonie? Commença-t-il et cessa-t-il? Sourdant que nier et clos qu'ont apparu, enfin, par quelques profusions répandues en rareté, se chiffra-t-il? Évidence de la somme pour peu qu'une, illumina-t-il? Ce serait pire, non, davantage ni moins, indifféremment mais autant, le hasard. Choix, la plume, rythmique suspend du sinistre, s'ensevelir aux écumes originelles, naguère au doux sursauta son délire jusqu'à une cime, flétrir par la neutralité identique du gouffre. Rien. De la mémorable crise, où ce fut l'événement accompli en vue de tout résultat nul, humain. N'aura eu lieu. Une élévation ordinaire verse l'absence. Quel lieu? Inférieur clapotis quelconque, comme pour disperser l'acte vide. Abruptement qui, sinon, par son mensonge, eût fondé la perdition dans ces parages du vague, en quoi toute réalité se dissout. Excepté à l'altitude, peut-être aussi loin qu'un endroit fusillonne avec au-delà. Or, l'intérêt, quant à lui signalé, en général, selon telle obliquité par telle déclivité, de feu. Vers, ce doit être le septentrion aussi nord. Une constellation. Froide d'oubli et de désuétude. Pas-t-on. Quel énumère, sur quelque surface vacante et supérieure, le heurt successif, sidéralement, d'un compte total en formation. Veillant, doutant, roulant, brillant et méditant, avant de s'arrêter à quelque point dernier qui le sacre. Toute pensée émet un coup de dé,